Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Not allow a drop of blood to be shed. If we can solve this problem peacefully, that would be the best. Lord, we give our yes. We are gifted to give and live our gifts. Mercy, compassion, justice, and peace. The sign the world today will come to believe is the love we have for one another. We bear the gift of mission. Mercy, compassion, justice, and peace. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, faithful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Pun pu kekatamu ngan. Yabe tala pu king kekatamung panalangin ding makatuki for the thanksgiving and intention of the following together with their families: Pablo and Reynalda Giao, Consent Bless Afimwar, Emisa, Alvin, Andrew, Matthew, John Paul and Claire Maninang, Pilar Ocampo, Josie Ordonez, Del Sason, Jeffrey and Mercy Sason, Juan Francis Joseco, Lydia Sarmiento, Marlene and Kurt Gosum, Marianne David, Mark Joseph and John Michael David, Rodolfo, Ria, Sheila Cuenco, Ryan Cauleng, Teresita Baby Cauleng, Belen Manyo, Marlene Hinco, Domingo and Lydia Tayag, Aurora Turla, Roy and Remy Between, Aurora Domingo, Francisco Domingo Jr., Rochelle, Freddy, Froilan, Fritz Rose Domingo, Elena Castro, Irene Cruz, Eden Concha Malig, El Shaddai Santa Ursula Prayer Group, Pineda Santiago family, Willie and Tess Payawan, Christine Joy Payawan, Orlando Pajardo, Payawan family, Danilo and Araceli Sita, Arian Tolentino. For the special intentions of Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Arcel and Sangrila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Ricardo and Alma Bitug, Leonard Bitug, Christine Buan, Roslyn May, JJ Charmaine, Mark, Jeannie, and Sky Between, Eliser Erickson and Edmond Ramos, Brian Datu, Jesse and Cathy Rodriguez, Jade, Charm, Junjun and MJ, Dante and Lani Serrano, Paul Wadman, Boyet, Roderick, and Rexen David, Jason and JR Chua, Dennis Kayanan, Alfredo and Alice Kayanan, John Alfred Kayanan, April John Marie Nee Kayanan, Anika and Eliana Kayanan, Minerva Concepcion, Charmaine, Carissa Marie Bisda, Cecilia Cruz, Junior and Chona Cancio, Conchita Angeles, James Owen David, John Vincent and Joan Thea, Doctor Ian Philip Roman, Jun Carlo Seco, Lito and Chona Manuyag, Ezekiel Manuyag, Jen Vincent and Joan Thea, Maria Pe Garcia, Christian Malyari, John Ryan Lopez, Gerald Marbes, Policarpio Flores Jr., Roel Maglalang, Carrie Jean Brian Domingo, Agnes and Joel Santos, Lucy Santos, Leng and Billing Santos. For the speedy recovery of Estrelita Soriano, Domingo Siaron, Wenceslao Caninero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Priscilla Aguilar, Luciano Aguiluz, Nancy Furigay, Herminio and Eric Mañalac, Marcel Cuenco, Ori Topstein, Leonelo Venceslay, Jordana Mesetti, Kate Villa, Ervin John Musingi, Joseph Gosum, Princess Serrano, Hayden Between, Apung Usta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Behata Caninero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Telma Rodriguez, Janice Bon, Rosing Bolos, Catherine Reyes, Lara Cortez, Arian May Tolentino, Danilo Dizon, Ben and Victor Lagman, Linda and Pedro David, Florencio Lozano, Lota Salenga, Helen Romero, Francel Santiago, Ernesto Mendoza, Dominga Barbo, Melinda Zambili, Angelina Nicolas, Jobert Gosum, Paul Christopher Pineda, Desmond Malig, Richie Vergara, Connie Esguerra, Ising Romero, Marcelo Dato Jr., Jean Ferrer, Edgar Garcia, Randolph Aire, Mary Ann David, Lara Cortez, Catherine Reyes, Lisa Matias, Raymundo Gavala, Raul and Greg Between, Milagros Between, Ricky Lusung, Cherry Cruz, Rosalinda David, Presentacion Calma, Lina Angeles, Renato Bitug, Jill Verduz, Christina Prado, Rolando Ivy and Dizon, Jeremy Daisy Jose, Mary Claire Ocampo, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Frederick Castro, Leo Vel Sitcharing, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Vicente and Juanita Regala, Cherry Cruz, Amado and Purisima Capati, Anita Nulud, Elizabeth Laksamana, John Carlo Pagkaliwagan, Among Rey de la Cruz, Silvestre Cortres, Kriel Francis Bolos, Salvador Maglalang, Magno Stephanie and Ariel Policarpio, Corelin Pascual. For the eternal response of soul, Marcela, Purificacion, Jade, Sotero, Lydia, Elijah, Bonifacio, Susan, Elisa, Dionisia, Roman, Nida, Marcos, Mercedes, Francisco, Belarmina, Emerciana, Vicente, Felina, Father Pantaleon, Carol, Carlos, Rosendo, Macaspac, Teodoro, Cristina, Rita, Manuel, Gerardo, Severo, Maria, Milagros, Reynaldo, Jeronima, Rosalina, Mariano, Roel, Mercedes, Antonio, Maria, Limbun, Kuun, Corazon, Rosita, Mirna, Romana, Nenita, Orlando, Eduardo, Josefa, Ursulo, Raul, Rolando, Charito, Policarpio, Dominga, Fermina, Romeo, Pedro, Remedios, Pablo, Marcela, Miguela, Magdalena, Maria Luisa, Eledrino, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Raimundo, Maxima, Primo, Lucia, Mario, Roxanne, Archie, Nico, Francisco Senior, Fernando, Randy, Charlie, Rafi, Carlo, Raquel, Isaac, Paz, Reynaldo, Lexter, Ricker, Aljon, Romulo, Milagros, Luis, Amelia, Gonzalo, Ernesto, Rufina, Eustaquio, Policarpio, Miguel, Maria, Juliana, Monseñor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Angel, Jacinto Junior, Alfredo Senior, Maria, Catalino Senior, Cristeta, Ireneo, Luz, Susana, Nicolas, Apolonio, Herminia, Pablo, Ermelinda, Victoria, Felipe, Marivic, Perfecto, Elena, Orlando, Eduardo, Mercedes, Antonio, Aurea, Gloria, Rosario, Susana, Abel Senior and Junior, Rosita, Ernesto, Teresita, Alfredo Senior, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrude, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Lauriana, Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Aiden, Leonila, Rolando, Angela, Rodolfo, Conchita, Riel, Rosario, Florencio, Eunea, Juliana, Guadalupe, Sotero, Among Jess, Mariano, at ding maldang kaladua king purgatoryu, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la saguli ring mialiwang kapagsubukan daranasan tamu, ring mialiwang kasakitan, at anyaduan tamu king Ginung Dios na akit taya sana ing bendisyun na ampong imbitasyun na king bayung bie, gulut da reting mialiwang kapagsubukan daranasan tamu. Anyaduan tala pu ing kayang pakalulu karing dakal tamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas taya pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pung ining purian ing Ginung Dios. E ka matas a banua, kapayapan karing tau, yang kaluguran, ligaya king Dios ing pekamatas a banua, kapayapan karing tau, keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau, keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau, keyang kaluguran, kapayapan karing tau, keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pagkaluban mu keng tetagan, ipagkatiwala kang Jesus ding kekeng sarili, alang takut at alang pamag-alinlangan, tuki kaya nukarin ya man munta. Antabayanan mu kami papunta keka, O Dios at Ibpa mi, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jonas. Migsalita yang pasibayu ing Ginu kang Jonas. Ngana keya, "Munta ka Ninive, ing mayupayang siudad, at ipasyag mu kareng tau karin ing mensaheng binye ku keka." Inya memintu ya king Ginu i Jonas at minta ya Ninive, ing siudad a king dagul na mangailangan atlung aldo para lakaran uli na ning lepara na. Melaus neng miglakad kilub ning siudad. Kaybat nang mekalakad metung a aldo, menaral ya karing anti kareting amanu. Kilub ning 40 aldo, malasak ya ing Ninive. Meniwala la ring memalen na ning Ninive king mensahe ning Dios. Inya pikayari ra ing mag-ayunu ya ing balang metung, magmula king pekamaragul angga king pekamalating dili. Misulud lang imalan a megawa king langgotsi, ban ipakit da ing sisisi la king depat dang pamikasala. Ikit na ning Dios ing depatan da ring tau. Ikit na king likwan da na ing dapat dang marawak. Inya binayu na ning Dios ing banta na, at e na na belaus ing sinabi nang parusa na la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding utus mu ituru mu kaku, Ginu, ituru mu. Ding utus mu ituru mu kaku, Ginu, ituru mu. Ginu, kaku ituru mu la sa kekang tuntunan. Ituru mu la kaku, ituru mu ku atayran king kekang katutuan. Uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. Ding utus mu ituru mu kaku, Ginu, ituru mu. O Ginu, ganakan mu, lugud mung e kukupas, a keta pang minuna keka nang pisyag. Uli ning wagas a lugud mu at kayapan a lub, e mu ke sa kakalinguan, O Ginu. Ding utus mu ituru mu kaku, Ginu, ituru mu. Mayap ya ing Ginu at makatuliran. Tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Daralan na la ring mapakumbaba king dalan ning katuliran. Karela tuturu ne ing tune dalan. Itamu ngan pu. Ding utus mu ituru mu Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, iti ya ing buri kung sabian, ditak na ing oras a makatagan, at manibat ngeni, sukat lang mibie-bie, antimong e talasawa ring talasawang lalaki. Detang manangis, antimong e manangis. Detang matula, antimong e matula. Detang manyali, antimong e ra bandi ing seli ra. Detang negosyante, antimong alang pansin king negosyu ra. Uling iting yatu king kabilyan na ngeni, e ne magluat. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Malapit na ing pamagari ning Dios, maniwala kayu king mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mesukul ya i Juan, minta ya i Jesus Galilea, at penaral ne ing mayap a balita a ibat king Dios. Nganang sinabi, "Miras na ing mituldung panahun, at malapit na ing pamag-ari ning Dios. Sisian yu la't painggulutan ding kekayung kasalanan, at maniwala kayu king mayap a balitang darala ku." Kabang maglakad ya i Jesus king bebe ning dagat-dagatan ning Galilea, ikit na la ring mikapatad a magliligo, i Simon at i Andres, yatsa ra la ring karelang lambat king danum. Nganang Jesus karela, "Tuki kayu kanaku, at gawan da kayung magliligo karing tau." Kanita mu rin likuan da la ring karelang lambat at tinuki la kang Jesus. E ya pa makaing mekarayu king pamaglakad na, anyang ikit na la ring mikapatad a Santiago at i Juan, ding anak nang Zebedeo, atilu king karelang bangka, sasadya da la ring karelang lambat. Inaus na la naman Jesus. Kanita mu rin, likuan de king bangka i tata ra, a kayabe da ring makiyupa, at tinuki la kang Jesus. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Ini pung ebanghelyu tamu ngening Domingo, Magumpisa ya pu king malungkut at makatakut a eksena. Sabian na pu, anyang mesukul ya i Juan. So, dekap de ring tauan nang Haring Herodes at kilung de. Anyang mesukul ya i Juan. Balu tayu pu i Juan, idol ne ning Ginu, kamag-anak ne, pinsan ne, yang tinubud na ning Dios ban isadia ne ing dalan ning Ginu. O ini, merakap ya. Asahan mu mo ing Ginu, uling merakap ya ining pinsan na, ing maglaylo ya pa mu. Salikut ya saguli, painawa ya at magparimla, pota ya mang isunud da. Pero ali, e pu makanyan ing abasa tamu. Kabud abalita nang merakap ya i Juan, nang gewa na ning Ginu, kanita ya megumpisang linwal, penaral ing mayap a balita, at inaus na la ring mumuna nang alagad. E pa wakas para kaya, ini pa mu ing umpisa na ning pamanaral na. Keng bie tamu pu neng kai makanyan marilyari. Magumpisa ya ing bie tamu keng malungkut a tono. Magumpisa ya ing kuwentu na ning bie tamu keng kapagsubukan, keng makatakut a karanasan. Siguru nung isulat ke ing kuwentu na ning bie tamu, magumpisa yang makanini, anyang mete ya i tatang. Anyang mikasakit ya i ima. Anyang mesilab ya ing bale ku. Anyang mete ya ing kabud-abud a anak ku. Anyang mipate ke ning kapatad ku. Anyang e ku kasabi ring siping kung bale ampong kamag-anak. Anyang nikit na ning doktor atin kung kanser. Reni pung makanining karanasan neng kai, maybug tang mate, maybug tang sumuku, maybug tang salikut namu ampon manahimik. Pero sasabian na ning mayap a balita ngeni, ali, aliwa pa rin ing dulu na ning kuwentu tamu, ya pa mu yan ing umpisa na ning panibayung bie. Balu ta ngan pu ini, alimbawa, anyang mika-pandemya, anyang me-quarantine tamu, bala tamu, ya na ini, mate ta na kanini, makalunus tamu. Pero ali, ikit tamu uli na ning pandemya ba, mebiasa tang mananaman, mebiasa tang magtindang lutu tamu, mebiasa tang mag-internet, reng mangatua mebiasa lang mag-iPhone, ding pengari mebiasa lang mamasa ampong manigaral lisyun kayabe da ring anak da. Mebiasa tang mitipun-tipun at mangadi anting metung a familia. Dening kapagsubukan makanini, ampong kasakitan, aliwa pa pu ing the end na ning kuwentu tamu. Nune yang umpisa na ning panibayung bie nung nukarin agkatan na katamu at ausan na katamu ning Ginu. Atin ku pung kakilala, bayu yang talasawa. At ne kasaya anyang kinasal lang miyasawa. Parati lang miyayabe, e ne lalakwan ning lalaki, maski no ya munta ing babai, tukyan ne ning lalaki, pagmanehu ne. At no pu kasaya, magumpisa la pa mu. Anyang bigla yang meyataki ing lalaki at mete ya. E na balu ning babai makananu yang talakad pasibayu. E na balu makananu yang magumpisa. E naman agyung lumwal, uling dati neng kayabe ing asawa na. Ngeni mewala ne ing asawa na. Anya pung mumuna ita. Ngeni pu, ba, makalual ne yan dili. E ya makalual, makapagmanehu ya pa yan dili hanggang Manila. Sindu ne ing negosyung likuan na ning asawa na at ngeni, parati nong abe ring anak na, na balamu mas abe ne ing asawa na, na mewala na bie. E na balu makananu yang magumpisang pasibayu kaybat nang mete ning asawa na. Pero ginamit ne ita, ban kanita mikasikan yang lub at magumpisang pasibayu. Atin ku pung kakilalang metung a familia, mesilab yang bigla ing negosyu da. Alang mitagan, menapnap ya pu. Anyang milyari ita, ilang mikakapatad, gad na la mangaga, e da balu makananu dang isundu ing bie ra, mesilab, mewala ing e gana-gana. E la pu milulwal, e da balu nanung gawan da. Bang ngeni pu, ing negosyu da, palak yang maragul kesa ketang mesilab da kanita. At e la mu mekapag-umpisa, mekatalakad la pang masanting a kabiayan para keng buu dang familia. Itang silab e ya katapusan ita. Metung yang imbitasyun ning Apung Ginu, ban talakad pasibayu at magumpisang mas masanting para kekatamu at para king Dios. Akwentu ku ne pu siguru itang kakaluguran ku, mebalu ya. Anyang maaksidente ing asawa na, lima lang anak na, ing bunsu atyu ya pa keng atyan nang ma na. Anyang mate ing tatang da, ining kakaluguran ku e na balu makananu yang magumpisa. E naman balu makananung isadsad dening anak na, na lati-lati, sunud-sunud dagul. Bang ngeni pu, retired ne naman, lalu no ring anak na. E na balu makananu nong alabas. Pero mengayari la ngan pu ring anak na, e mu keng simpleng elementary school keng baryu, mengayari la pu karing mangasanting a eskwela, at tituladu la ngan ngeni, at atin nang kanya-kanyang familia. Misadsad ya pu, tinalakad yang pasibayu, apalyang e na balu bakit, pero balu na, king saup da ring kapatad na, at king saup na ning Dios. Pota pung kapalyarian tamu, potang ating matsurang malilyari kekatamu, e ko pu magmukmuk keng suluk, balamu mesira ne ing e gana-gana, balamu wakas ne ing e gana-gana, ali pu, imbitasyun la reni, ban kanita agkatan na katamu ning Dios, ausan na katamu king panibayung bie at panibayung paralan. Nanu pung sasabian da rening trahedyang areni kekatamu? Aduang bage pu. Aduang bage. Mumuna ini. No one and nothing is indispensable. Nanu pu murin sabian ning keng Kapampangan ita? Ikami pung pari, alimbawa, potang munta ke keng parokya, isipan mi ikami nang pekamayap a pari. Isipan mi ikami nang pekamagaling a pari. Na ing tutuking pari, magkasakit ya kaybat mi. Ay, makanyan ke ngan pu isipan. Pero ing tuturu da ring pari seminaryo kekami, ali. No one is indispensable, ngara. Potang miras ne ing oras mu, lakuan mu, at aliwa ing misundu. Kaybat akit mu, mas magaling ya itang katuki mu keka. E pu sasabian, "Ala kung kapalit, yaku makagawa kanini, ay, yaku mung agyu kung yawan ini, yaku mung," ali pu, ali pu. Miras ta ngan king kekatamu angganan. At potang miras tamu karin, akit yu, no one is indispensable. Maski ninu kekatamu, pwede dang palitan. Amen? Amen. Kadua pu, abasa ine pu ini. Potang sasara na katamung pasbul ning Apung Ginu. Maniwala ko pu, asahan yu, pamuklat na katamung awang nung nukarin pwede tang dumalan. Neng kai pu feeling yu, bagsakan na kung pasbul ning Apung Ginu. Neng kai feeling tamu, sara ne ing pasbul ning Dios king arapan na ning lupa tamu. Balamu ala ta nang pag-asa, sabian nang ali kekatamu, sabian nang e pwede kekatamu. Balamu ala nang babie aliwang paralan. Pero maniwala ko pu, maniwala kayu. Istung sera ne ning Dios ing pasbul keng lupa yu, lumawe kayu, atin yang buklat awang para kekatamu. Aliwang paralan, aliwang estilo ing babie na kekatamu. Ngaku pin pu, ing balu na ning Dios, alang imposible king Dios. Turuanan na katamu, ausan na katamu, talakad pasibayu, ban lumawe aliwang paralan. Amen? Amen. Atin ku pung karanasan makanini minsan. Anyang makatuknang ku pu ketang bale nang wali ku, akung dili, uling ala kung parokya, keta pu king Greenfields. Maragul ing bale, maragul ing lote, yakung dili. Minsan pung bengi, kaybat ku mengan, meniblas na ku para magpainawa. Atyu na ku king kwartu ku. Anyang damdaman ke ing pasbul, lalagitik ya, or ating mangamus. So, tinipa ku, ikit ke pu ining asu ku. Lumwal ku, ikit ku ala yang inuman. So, linub kung pasibayu, kinua keng inuman. Kaybat linwal ku, dininan keng inuman. Kalwal ku king bale, anya mibalik ku, ikit ku, Milak ya ing pasbul. Ala ku susi, makapatudtud na ku, makakursisilyu na ku mu, ampong sandung maimpis. Sibukan ku pung minta ketang arap bale, aru, makalak ya rin. Sibukan ke pung gate, makasusi ya rin. Deng susi ku, atyu la babo king kwartu. Makananu ini aku? Lumawe ko nung miras na ko pu Greenfields, lawan mu ring siping bale, balamu ala man makatuknang, tahimik na ing e gana-gana. So, nang gawan ku pu, yaku dili kilwal, e ku milub, e ku milwal, Diyos ko. Penikwanan ku pung ikyatan ke ing bakud. Tang makakursisilyung, siguru nung ating menakit kanita, berilan da ku. So, minukyat ku pung bakud, mapna mu mekasampa ku. Kaybat na nita, menuntun kung siping bale, nung pwedeng sumaup kanaku, aganaka ke pu itang dating parokyano ku, keta yang sumangid a kantu, miglakad ku angga karin, at dine-dineng kinatok. Piklat ne pu ing pasbul. "O, amo," ngana, "minanu ka?" "Akalinuan ke pu ing susi, me-lock out ku," ngaku. "O, tara," ngana, "makayan." "No, ninung atin susi?" ngana. "Iyatsi ku pu, San Fernando. Pwede ku ya pang makiawas, bakeng ausan," ngaku mayan. "Ay, nang ausan," ngana. "Tara, tadda ka," ngaku, anak, kanaku. "Ay, ali pu, ali pu, makarine, pagpainawa na." "Ali, tadda ka, tadda ka." Linwal na ing pick-up, no? At migmaneho kami angga San Fernando. Kinua ke pu ing duplicate kang atsi ku, kaybat mibalik na ku, at biklat ke ing pasbul. Nanu pu ing milyari? Kabang magmaneho ke pu papunta San Fernando, ining balaku kakilala ku nang dati kung parokyano, megumpisa ya pung migkwentu tungkul keng familia na. Ing daranasan nang kapagsubukan, na ing metung nang anak pala, melulun ya keng bisyu. Mamroblema lang miasawa ngeni. At kinuwentu na nanung gagawan da, nanung kasakitan daranasan da. Akwentu ne ing bie na ning familia na. At anya pung miras na ke king bale para muli ne, ya pang pepasalamat kanaku. Sabi ku, "E ko pu pasalamat. Kasuelu ku pung dimdam ke ing kwentu yu, at binindisyun ke, at mikawani na kami." Itang balakung milyaring trahedyang mekulung ku, e ku na balu nang gawan ku, abay, imbitasyun ne pala ning Dios, bakeng mas akilala ining kakaluguran ku. Amen? Amen. Kwentong tutu pu. Minsan ating metung lalaking magingalu. Atyu ing asawa na keng siping na. Ngana ning lalaki, "Sweetheart, potang mate ku, ring anak ta, e mo paburen ne." "Ay, siguradu, sweetheart, e ka mamroblema, isipan ita na. At saka nung mate ku, ing negosyu ta, e me sasara." "Ay, saan mu ita, sweetheart, e." At uling dili ngana, "Potang mate ku," ngana, "reng t-shirt ku pamie mu la." "Ay, nanu sasabian mu, ali ka mate." "Ay, pamie mu la karakal da reng t-shirt ku, e la man mesulud ing aliwa. Pamie mu la kareng aliwang tau," ngana. "E pwede, sweetheart," ngana ning babai. "Bakit?" ngana ning lalaki. "Kasi medium ka, itang boyfriend ku, XL ya." At ining kapalit ne. Itang Pilipinu pu kanu, atin tamung ugaling ausan da keng English, resilient. Itang anggang pilan tang beses mitomba, anggang nanung sakuna, kalamidad dasnan tamu, kaybat na nita, tatalakad tang pasibayu. Ing ugali ngeni, e ya ugaling Pilipinu. Ing ugali ngening biasang talakad kaybat na ning trahedya, ugali ya pung maka-Dios, ugali yang maka-Biblia. Pepakit na ning Ginu kekatamu, anyang mesukul ya i Juan, kanita ya megumpisang menaral. At makanyan man mu naman pu ing imbitasyun na ning Dios kekatamu. Amen. Talakad ta pu at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa la lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Ginung Dios, nga tamung maus kaya, Ginu, ibayu mu ring pusu mi. Ita ngan pu. Ginu, ibayu mu ring pusu mi. Para king Santa Iglesiang mal kekatamu, ban ing Ginu saupan neng manatiling mibabayu king keyang sarili, ban manatili king dalan ning ebanghelyu, at saupan no ring taung mibibie kaniti anting mayap a balita, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu ring pusu mi. Para karing milalakwan karing karelang lambat, ban tuki king Ginung Jesus, tune sanang misane at mayayakit ing turu at aral ning ebanghelyu king karelang pamibiebie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu ring pusu mi. Para karing magsaya, ban mirikil lang panaun matadtula karing aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu ring pusu mi. Para karing tatangis, ban e la milako kapanaligan king oras a langi na ing karelang lua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu ring pusu mi. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Joshua D. Macali, George Francis Santiago, Andrea Luris, Eddie Santiago, Ashley Pauline Santiago, Paul Santiago, Angelina at Marlinda Breeze. At para pu karing kapatad tamung miangubie, i Mang Lourdes Guanlao, ampo i Atsing Celia Timbul. At para pu karing familia tamu, ring anak tamu, deng intensyon tamu. Tahimik tala ngening ipanalangin king Dios. O Dios a Ginu mi, ibuklat mu ke pu pusu at kaisipan, ban damdaman mi ing kekang imbitasyun, gulut da ring mialiwang kapagsubukan daranasan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekeng ain, ipaintulut mung papagbanalan da kami, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King kekang lugud, binukud mu kami, ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan, ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at ding kekaming makatua, at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you po. Peace be with you. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, mumuna pung dili, panupaya yu pu, ing kekatamung sementeryu, pansamantalang makasara ya pu. Alang milwal, alang milub, uling pung mag-inventaryu kami, lalu mi pu nanu pang gamit mitatagan karin. So, nung bisa ko pung lungub, kuma ko pung susi kening opisina, tukyan na ko ning sepulturero, bayang ibuklat, ban kanita makabisita kayu karing miaubie. Pero nung e naman pu kailangan, panupaya yu pu, makasara ya pa mu pu ing kekatamung sementeryu. Panupaya da rin ding king Saint James Memorial Park, pati pu ring king Laus Memorial Park, pati karin makasara ya pu. E ya kapilan man pwedeng gamitan shortcut ing kekatamung sementeryu. Galang tala pu ring manuknangan karin, dinan talang kapayapan. E ya gagamitan shortcut ing kekatamung pisamban, ay ing kekatamung sementeryu. Okay? Kadua na pu nita, pagkalungkutan mi pu, mekadiskubri keng 80 butul makasaku at alang lagyu. Ala la pung lagyu, pero maniwala ku, kabalen tala reni, mekad kamag-anak yu la. So, nung atin ko pung balu, pakikua pu ring butul ding kekong miangubie, dininan da ko pung hanggang Pebrero, nung ala pung mag-claim karening butul a reni, dinan mi la pung metung a disenting nicho, ilibing tala agnan-agnan, panalangin at bendisyunan ku la, at paburen ta na lang mamayapa rening 80 butul na alang lagyu. E ku pu balu nang milyari, pero makakana la mu pu king metung a suluk at alang. Hey. Katlu pu, ing kekatamung bayung cemetery board, panikuanan da pung ibayu ing egana-gana, pakibatan deng gangkutang tamu. At no pu sipag, on their own, umpisan de pung papintura ing pasbul da ring gate, ban kanita disente ya pu paglub yu, sinali no pung grass cutter, ban kanita malinis yang buu ing kekatamung sementeryu. Pero retang mialiwang kutang, panupaya yu pu, pisasabian mi la pa, pero datang ing panahun, e pu magluat, manakit tamung bayung mamahala king kekatamung sementeryu, at apakibatan ko pu reng gangkutang yu king takdang panahun. So, ita mu pu, at pasalamat ku pu kekayu, king pamanintindi yu, king pasensya yu, ampong pamisan metung yu pu king kekatamung sementeryu. Tandanan yu pu ini, ala ku pung matsurang balak king sementeryu yu. Nasa ku mu pu ing maging maayus ya at masalese, ban kanita datang ing panahun, potang pare-parehu ing singil, ababa tayu pa pu ing singil para kekatamung pakakalulu. Nais ku mu pung lakwan ya ing sementeryung maayus, ating sistema, ating paralan, bayu tayu pu mayari ing term tamu keti. Okay? So, abanggit ku ne pu kekayu last Sunday, ing balak tamung pagawang lulanan abu keni pung gulut pisamban. Dinrowing ne pung Apple kekatamu at dinan na katamu pung walk-through ngeni, ba tayang akit nanu ya maging itsura ining pagawa tamung columbary or lulanan abu para karing kekatamung miangubie. Lights off, please. Lights off. Lights off. Sana pu aintindian ye. So, magawa ya pu ini kening lele bakud keng gulut. Malati ya mu pung space, siguru mga kaun-kaun la. Mga maygit halus kumulang 300 kaun para karing abu da ring kekatamung miyangubie. Deng ampong taga-Betis, basta taga-Betis, maski atsu na aliwang bansa, nung buri dong ikana reng abu keni, pwede pu. At e ya mu pu sementeryo ing gawan tamu. Balamu garden ya, pipagpainawan ding abu da ring kekatamung miyangubie. Pwede na pung pa-reserve, anya ita e mi ya pa pu apisabi ing halaga da reng balang kaun ning kekatamung columbary. So, pota pung mipakayari na, announce ku rin pu kekayu. Balak mi ya pung umpisan ing obra ngening Pebrero keni gulut pu. So, ita mu pu, dakal a dakal pung salamat king pamanintindi yu ampon king suporta yu. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. O Dios a Ibpa mi, ibuklat yu ke pu pusu at kaisipan, ban akit mi ing kekong aus ampong imbitasyun karing mialiwang kapagsubukan daralanan mi king bie. Anyaduan mi pu iti kang Kristu Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tamung assignment bukas. Deng pung makatua tamu, atin lang ugali, kayaslag na ning aldo, buklat dong maluwalas deng awang, deng kurtina, reng pasbul, buklat da la, ban lungub ing grasya na ning Dios. So bukas pu ita ing gawan yu. Kagising yu, kaslag na ning aldo, buklat yu pung maluwalas ding awang yu, ding kurtina, ding pasbul, ban maluwalas lungub ing grasya na ning Ginung Dios karing familia tamu. Ita mu pu, salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu, king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.